wat eis wichteg ass, dat ass eist Gemeinschaftsliewen. Duerfir hu mer an der Liewensregel, déi elo ganz nei ass, hunn ech ee Saz erausgeholl, Duerch Jesus Christus si mir mat Gott vereent am Hellege Geescht mat der Kraaft vu senger Léift. Sou wéi hien d'Band vun der Eenheet an der Kierch ass, sou ass hien et och bei eise Gemeinschaften, fir dass se zesummenhalen.